Mon âme est agitée comme une mer en furie. Mes pensées sont tourmentées par le doute et par mes cris. Je m'efforce et je combats pour trouver la solution, mais je ne trouve à chaque pas que plus de confusion. Puis une voix me rappelle un commandement si doux, une vérité éternelle qui est au-dessus de tout. Arrête de t'agiter et sache que je suis Dieu. Cesse de vouloir lutter, élève vers moi tes yeux. Alors je lâche prise, je dépose mes fardeaux, et dans ta douce brise, je trouve enfin le repos. Je ne cherche plus à comprendre les pourquoi et les comment. Je choisis de m'attendre à toi, mon Dieu si grand. Reste tranquille, mon âme, et adore ton Créateur. C'est dans le silence et le calme que tu connaîtras sa grandeur. Il combat pour toi la bataille, il est ton rempart, ton roi. Laisse sa paix qui t'envahit être le fruit de ta foi. La mer de mon cœur s'apaise, les vagues se sont tues. Je suis assis à mon aise, car c'est toi qui as vaincu. Ma force est dans le silence et dans la tranquillité. Ma plus grande confiance est en ta souveraineté. Reste tranquille, mon âme, et adore ton Créateur. C'est dans le silence et le calme que tu connaîtras sa grandeur. Il combat pour toi la bataille, il est ton rempart, ton roi. Laisse sa paix qui t'envahit être le fruit de ta foi. Reste tranquille, mon âme, et adore ton Créateur. C'est dans le silence et le calme que tu connaîtras sa grandeur. Il combat pour toi la bataille, il est ton rempart, ton roi. Laisse sa paix qui t'envahit être le fruit de ta foi.
prière sans aucun son. Les blessures de mon passé saignaient encore et encore, et mon cœur était lassé de lutter contre la mort. J'ai entendu parler d'un médecin souverain qui pouvait tout changer par le simple toucher de sa main. Sans argent et sans mérite, je me suis traînée vers lui, et dans sa grâce infinie, il m'a accueilli dans la nuit. Il n'a pas utilisé de baume ni de remède humain, mais par sa parole, mon royaume a trouvé un nouveau chemin. Par ses meurtrissures saintes, il a porté ma douleur, et il a calmé mes craintes et ranimé ma ferveur. Tu es mon divin guérisseur, Jéhovah Rapha, c'est ton nom. Tu restaures mon intérieur et tu m'offres le pardon. Là où le monde ne voit que des ruines et des pleurs, tu plantes l'arbre de la foi et fais naître les plus belles fleurs. Maintenant je marche en paix, non pas que je n'ai plus de cicatrices, mais chacune d'elles est le témoin de ton sacrifice. Je ne suis plus définie par la maladie ou le tort, mais par l'amour infini du Dieu qui a vaincu la mort. Tu es mon divin guérisseur, Jéhovah Rapha, c'est ton nom. Tu restaures mon intérieur et tu m'offres le pardon. Là où le monde ne voit que des ruines et des pleurs, tu plantes l'arbre de la foi et fais naître les plus belles. Tu es mon divin guérisseur, Jéhovah Rapha, c'est ton nom. Tu restaures mon intérieur et tu m'offres le pardon. Là où le monde ne voit que des ruines et des pleurs, tu plantes l'arbre de la foi et fais naître les plus belles fleurs. Les signes sont manifestes pour celui qui veut bien voir. Les jours deviennent funestes et le monde est sans espoir. L'amour du plus grand nombre a commencé à se refroidir, et l'humanité dans l'ombre ne sait plus où se blottir. On entend parler de guerre, de famine, de tremblement. Les nations sont en colère et les cœurs en tourment. La sagesse des humains
qu'une sainte passion pour les âmes égarées. Travaillons pendant qu'il fait jour, car la nuit s'approche à grands pas. Répandons son grand amour jusqu'à ce qu'il soit là. Le roi revient, il revient, que ton cœur soit prêt mon frère. Bientôt il mettra fin à toute notre misère. La trompette retentira et les morts se lèveront, et l'église s'envolera pour l'éternelle maison. Le roi revient, il revient, que ton cœur soit prêt mon frère. Bientôt il mettra fin à toute notre misère. La trompette retentira et les morts se lèveront, et l'église s'envolera pour l'éternelle maison. L'église est une fiancée qui attend son bien-aimé. De justice revêtue par son sang, elle est lavée. Elle veille dans la nuit, sa lampe remplie d'huile, attendant le doux bruit de ses pas sur le seuil. Le monde offre d'autres faits, d'autres amours passagers, des promesses incomplètes et des bonheurs mensongers. Mais le cœur de la fiancée ne bat que pour son époux. Elle lui est consacrée et l'attend à genoux. Bientôt la trompette sonnera, un cri dans la nuit s'élèvera. Voici l'époux, il est là, préparez-vous, il entrera. Alors l'église sans tache s'élèvera vers les cieux, pour que plus rien ne la cache du regard de son Dieu. Oh, quel jour de gloire, les noces de l'agneau, se chantera la victoire dans un hymne nouveau. L'épouse et l'époux réunis pour l'éternité dans un amour infini et une sainte clarté. La table est déjà mise dans la maison du Père, et la plus belle des surprises mettra fin à nos misères. Mon cœur brûle d'impatience, je prépare mon habit et je vis dans l'espérance de ce jour béni. Oh, quel jour de gloire, les noces de l'agneau, se chantera la victoire dans un hymne nouveau. L'épouse et l'époux réunis pour l'éternité dans un amour infini et une sainte clarté. Oh, quel jour de gloire, les
tout semble s'écrouler, quand les nations se rassemblent pour se haïr et se troubler, quand la science est incertaine et la sagesse sans réponse, et que la vie est à peine plus qu'une ombre qui s'enfonce, quand mon propre cœur me trahit et que mes forces m'abandonnent, quand l'ami que j'ai chéri de son silence m'empoisonne, quand le futur est un voile noir et lourd sur mon chemin, et qu'aucune bonne étoile ne semble guider ma main. Je ne regarde plus à l'homme, ni au monde, ni à moi, car la vérité en somme ne se trouve qu'en la foi. Je lève les yeux vers la source, d'où me viendra le secours. Le seul but de toute ma course, le rocher de mon parcours. Tu es ma seule espérance, mon encre dans la tempête, ma paix et mon assurance, quand mon âme est inquiète. Dans ce monde qui chancelle, tu es le sol ferme et sûr, ma fondation éternelle, mon abri, mon unique mur. En toi mon âme se repose, même au cœur de l'ouragan, car ta promesse est la chose la plus stable de mon plan. Que tout s'effondre autour de moi, je resterai debout, car mon espérance est en toi, mon commencement et mon tout. Tu es ma seule espérance, mon encre dans la tempête, ma paix et mon assurance, quand mon âme est inquiète. Dans ce monde qui chancelle, tu es le sol ferme et sûr, ma fondation éternelle, mon abri, mon unique mur. Tu es ma seule espérance, mon encre dans la tempête, ma paix et mon assurance, quand mon âme est inquiète. Dans ce monde qui chancelle, tu es le sol ferme et sûr, ma fondation éternelle, mon abri, mon unique mur. Mon âme avait une faim que les mets du monde n'ont su apaiser. Le festin me laissait le cœur déçu. J'ai mangé le pain de l'orgueil et le pain de l'ambition, mais je n'ai trouvé que le deuil et la
bénédiction. J'ai cherché dans la sagesse un aliment pour mon esprit, mais toute cette noblesse ne m'a pas donné la vie. J'étais affamée de sens, de vérité, de pardon. Dans un monde d'abondance, je mourrais d'inanition. Mais tu t'es offert à moi comme le pain qui vient des cieux, un aliment pour la foi, un don si pur, si précieux. Ton corps a été rompu comme le grain qui est moulu, pour que moi, l'être déchu, je sois nourri et repu. Tu es le pain de vie qui satisfait mon âme. Celui qui en toi se fie n'aura plus jamais faim. Je clame, je mange de ta présence et je bois à ton amour, et je vis de l'espérance de te voir un jour. Je n'ai plus besoin des miettes que le monde jette à mes pieds, car tu prépares un banquet pour ton enfant racheté. Ta parole est ma nourriture, ta volonté mon seul plat, et en toi je m'assure une vie qui ne finit pas. Tu es le pain de vie qui satisfait mon âme. Celui qui en toi se fie n'aura plus jamais faim. Je clame, je mange de ta présence et je bois à ton amour, et je vis de l'espérance de te voir un jour. Tu es le pain de vie qui satisfait mon âme. Celui qui en toi se fie n'aura plus jamais faim. Je clame, je mange de ta présence et je bois à ton amour, et je vis de l'espérance de te voir un jour. Je contemple un agneau doux mené à l'abattoir, qui prend sur lui les courroux de mon sombre désespoir. Sans un mot il se présente pour payer ma rébellion, et sa grâce innocente m'offre la rédemption. Mais je vois aussi un lion dont le regard est de feu, qui rugit la libération et qui règne au plus haut des cieux. Le sceptre de la justice est tenu dans sa main forte, et devant lui les malices sont comme des feuilles mortes. Comment le même visage peut-il porter tant de paix et en même temps le courage d'un roi qui
J'étais une argile dure, pleine de pierres et de sable, une masse informe et impure, inutile et méprisable. Mon cœur était desséché par les vents de l'arrogance, et mon être était taché par des années d'errance. Mais le potier magnifique m'a ramassé dans la boue, et par un geste prophétique il a tout rendu plus doux. Il m'a pétri avec tendresse, versant l'eau de son esprit pour chasser ma sécheresse et donner un sens à ma vie. Puis il m'a mis sur sa roue et a commencé à tourner pour qu'au milieu des secousses je puisse me laisser former. Ses mains autour de ma vie centrent mon être chancelant et façonnent avec envie un nouveau vase, un nouveau plan. Sur la roue du potier, je me laisse transformer. Même si je suis effrayée, je sais qu'il sait où aller. Brise-moi, façonne-moi, remplis-moi de ton amour. Que je sois entre tes doigts un vase pour toujours. Parfois le vase se brise sous la pression de la main, mais le potier ne méprise jamais son œuvre, son dessin. Il ramasse les morceaux et recommence patiemment pour créer quelque chose de beau, un instrument plus grand. Sur la roue du potier, je me laisse transformer. Même si je suis effrayée, je sais qu'il sait où aller. Brise-moi, façonne-moi, remplis-moi de ton amour. Que je sois entre tes doigts un vase pour toujours. Sur la roue du potier, je me laisse transformer. Même si je suis effrayée, je sais qu'il sait où aller. Brise-moi, façonne-moi, remplis-moi de ton amour. Que je sois entre tes doigts un vase pour toujours. Devant le trône sublime où toute justice siégeait, je me tenais pour mon crime, pris dans un terrible piège. L'accusateur de mes frères dressait la liste de mes torts, et toutes mes vaines prières ne changeaient rien à mon sort. La loi me déclarait coupable sans la moindre exception. Mon cas était lamentable, sans espoir de rédemption. Chaque pensée, chaque parole, chaque acte de mon passé jouait un funeste rôle pour me voir condamné. Mais un silence s'est fait quand une voix s'est élevée, pleine d'amour et de respect pour mon âme délavée. Ce n'était pas pour nier ma faute, ni pour plaider l'innocence, mais pour
abouti. Et dans ma course vagabonde, je perdais ma propre vie. J'amassais les biens qui passent, les honneurs et les plaisirs. Mais mon âme dans sa nasse n'avait que de vains désirs. Chaque perle de la terre avait un éclat trompeur qui laissait ma vie amère et mon âme dans la peur. J'étais riche de néant et pauvre de l'essentiel, un marchand errant loin du royaume du ciel. Mais un jour dans un champ, j'ai trouvé le seul trésor, un amour si triomphant, plus précieux que tout l'or. Ce n'était pas une fortune que la main peut mesurer, mais une perle et il n'y en a qu'une que mon âme a désirée. Tu es la perle de grand prix, le trésor que j'ai trouvé. Pour toi j'ai tout vendu, sans même avoir hésité. Ma vie passée, mes ambitions, je les compte comme une perte devant la révélation de ta grâce grande ouverte. Maintenant je te garde au centre de mon cœur, de mes pensées, et plus rien d'autre ne rentre qui pourrait t'éclipser. Car tout ce que le monde offre n'est que sable dans ma main, comparé au don que tu m'offres, mon trésor, mon souverain. Tu es la perle de grand prix, le trésor